السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mapia, magabi sa Pilipinas, maulem sa ped a dalpa. Tatap tanu mapagitung, endu tatap tanu mapangilay i sawal u sabapan u kapedsambayang tanu. Ngintu kapedsambayang tanu? Tatap tanu mapangilay i makasawal lun i sabapan a ngintu kapedsambayang tanu sa pakalima sia kanu dalem kagabian kamagan, upama na one day. Pagan-paganay na sia sa kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala, na aden kasuguan nu Allahu Ta'ala a ma'qulatul ma'na, ya nin mana gauman na akal tanu. Gauman na akal. Mana kandalemet, kandalengutan, kapanegaw, na gauman na akal. Su taw a ndalengutan na mabinasa i lawas nin. Su taw antu a tanegaw na entu na matay sa kapanegaw nin, katimbaken. Su taw antu a padadalemet na gauman na akal tanu ka entu a gibran a kulta, makapananda nin su langun nu kaaden nin, mabasa nin su walay nin, manga telak nin. Ya nin mana gauman na akal, entu ba i bedtuan na ma'qulatul ma'na, gauman na akal su ma'na nin. Aden menem inisugu nu Allahu Ta'ala a di gagaga u manusia. Di gagaga, di den mauman na akal nu manusia i ngin i hikmah, mana kapedtawap. Kapedtawap na ngintu ka sia sa biwang su Baitullah. Ngintu ka sia sa biwang su Baitullah. Di den gagaga, di den mauman na akal nu manusia i ngin i hikmah. Ya nin point na entu pan ka inisugu nu Allahu Ta'ala sa leka na magidsan i mauman na akal nengka i hikmah lun, enggu di mauman na akal nengka na sami'na wa ata'na, paginugut ka den. Nakineg ka sa entu a kasugu nu Allahu Ta'ala enggu paginugut ka den. Su kapedsambayang tanu a pakalima sia kanu dalem u kagabian kamagan, na pagan-paganay na ya nin originality na paka-50. Paka-50 inan. Ugaid na sabap sa kanu takhfifan li ummat nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa taysiran laha aw lahum, sabap sa kanu kinalilini u Allahu Ta'ala sa kanu ummat nu Muhammad sallam, endu mas sekanin i matolun i ngin i magaga u manga ummat nu Muhammad sallam, endu kinapakalemu sa kanu manga ummat nu Muhammad sallam, na ya kinapakaidu nu Allahu Ta'ala na inumbal a lima timan su 50. Na endu i kinabali nu Allahu Ta'ala sa 50 antu sa lima timan bu, na di den ba entu kapalin. Ma yubaddalul qawl. Di den kapakay a palinen i entu a batas u Allahu Ta'ala. Madiadi lima i kapedsambayang tanu. Di kapakay pagulangan tanu. Su Iblis na sinugu nu Allahu Ta'ala sa sumujud sa kanu Adam takriman lahu. Dikena ibadah, dikena kapedsimba ka congrats bu, sela-sela bu kanu kinapamali nu Allahu Ta'ala sa kanu Adam, na sinugu nu Allahu Ta'ala su Iblis, na da sujud su Iblis. Dikena sujudul ibadah. Takriman li Adam alaihi salatu wassalam. Guna da balitiala su Iblis na entu den ba i sabap a kinapaawa nu Allahu Ta'ala sa kanu surga, taman sa di sekanin inibaba den sia sa lupa, taman sa aden den agreement sa di den sia makasurga. Di den makasurga su Iblis alaihi salatu wassalam. Sabap sa kanu kinasupak nin sa kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala. Dikena sujudul ibadah. Na tembu entu upama nengka, ilayn tanu pia-pia, na di den kapakay sa lekitanu i kulangan tanu pan i lima timan a sambayang sa kanu dalem u kagabian kamagan, di den kapakay kulangan tanu. Ka su nan a sambayang na obligatory, faradu, wajib. Ya edtalun a wajib na makandusa i taw a di enggalbek lun. Makakua menem sa pahala, yuthabu fa'iluhu wa yu'thamu tarikuhu, tig a Arab. Makandusa su tamakak lun, na makakua menem sa pahala su enggalbek lun. Namba i edtalun a wajib. Matiya di upama ka su Iblis na inaliputan nu Allahu Ta'ala na sinugu sa ya nin mana sumujud sa kanu Adam sa sela-sela lun, na da panginugut na ngin i kalangan kun aden matun sa lekitanu, wal iyadhu billah, a sinugu nu Allahu Ta'ala sa kasujud sa kanu Allahu Ta'ala sa ibadah. Ya nin mana na sujudul ibadah. Pedsugun tanu nu Allahu Ta'ala sa sujud ka sa simba, na ngin i kalangan kun u di ka maginugut lu ba. Su Iblis antu na sujudut takrim, naliputan nu Allahu Ta'ala. Na ngin i kalangan kun u sujudul ibadah i di nengka paginugutan kanu Allahu Ta'ala. Na tembu antu di gapakay a di makajambayang. Mbalingan tanu sa kanu topic. Maliwanag sa maitu i aden kasuguan nu Allahu Ta'ala sa kanu manusia na ma'qulatul ma'na, gagaga nengka, gauman na akal nengka i ngin i hikmah, ngin i wisdom sa kanu entu a kasuguan. Na aden bun a inisapal nu Allahu Ta'ala a gauman na akal nengka bun ngin i upama na wisdom, ngin i sabapan a kinasapal lun. Mana bun kapanegkaw, mana bun kandengutan, mana bun kandemet, gauman na akal nengka ngintu ka inisapal i kapanegkaw. Gatalibur nengka su pagidsan nengka manusia, maliwanag a benal. Endu gapakay matayan ka na taw, timbasen ka na taw. Ngintu ka inisapal i kapendengutan. Makagat sa utek, makagat sa akal, makagat pan sa kanu lawas. Panun i kapedtalu ku i makagat sa utek? Na kagina gauman na akal, tembu antu tig ku gauman na akal. Na ikabitaw na pendengutan ka ipembitiala nin i butul. Ipembitiala nin i namba Coke ba nan, Coke. Namba beer ba nan ipembitiala nin. Na ngin a kadupan-dupan a manusia ipembitiala nengka i butul. Ya mana gauman na akal u manusia inisapal su kandengutan kasi makabinasa. Gauman na akal nu manusia pakabuneg. Ka ngin a kabuneg antu, ya nin ipembitiala butul, garapun. Ipembitiala, tig nin a gangut. Ya mana gauman na akal nengka. Na aden kasuguan nu Allahu Ta'ala na di gauman na akal u manusia. Gairat, kumbaga, di magaga su ma'na nin. Di mauman na akal nu manusia ngin i hikmah. Ugaid a su sambayang, kapapajambayang sa kanu manusia, na aden manga hikmah a gagaga a akal pegkua. Ugaid na ya tidtu-tidtu na tupan ka inisugu nu Allahu Ta'ala na aden sa kanu ulian nin i, ya nin mana hikmah a masela na aden antu di gauman na akal nu manusia. Ya pagan-paganay magaga a mauman na akal nu manusia, ugaid a di gaid bed, na pagan-paganay bitialan tanu i sambayang a nia. Bagu tanu ludpan i pinakatapik a nan. Sambayang a nia, na iniparadu nu Allahu Ta'ala sa nangauna a manga taw enggu nangauli. Fa inna salata faridatun qadimah wa ibadatun azimah. Kumbaga, before, na andang iniparadu, 50 taman sa, nakuma sa 5 timan sa lekitanu. Na endu pinggalbek u manga taw ini a nangauna kena sekitanu bu. Dikena nia punishment. Dikena asal tanu belugaten. Dikena asal kapaidu su kapamantiali ka kakulangan su, dikena. Ka nangauna a manga taw pamajambayang, ngin i pidtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, tig nin Rabbi ij'alni, su Ibrahim alaihis salatu wassalam, pinamanudtul nu Allahu Ta'ala, tig nin Rabbi ij'alni muqimas salah wa min dhurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Ya pidtalu nu Ibrahim alaihis salatu wassalam, inindua nin, ya Allah, bali aku nengka sa muqimas salah, jambayang. Rabbi ij'alni muqimas salah, ya Allah, bali aku nengka sa jambayang. Wa min dhurriyyati, endu bali ka sa jambayang bun su pamilya ku. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Allah, talima ka su dua. Ya nin mana iganat sa ganat na pajambayang bun su manga taw. Kena sekitanu bu umat nu Nabi Muhammad sallam. Dikena ya nin kapapajambayang sa lekitanu, kena ya kinaparadu nu Allahu Ta'ala sa kasambayang asal ka, ya nin mana parusahan tanu, asal ka ma-punish tanu, asal ka maugat tanu. Ugaid na nan a galbek a iniparadu nu Allahu Ta'ala sa nauna enggu sekitanu ba nia iniparadu nu Allahu Ta'ala sa kajambayang, iniparadu bun sa lekitanu. Ka su Ismail alaihis salatu wassalam, wata nu Ibrahim bun, tig nin wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiyya. Su Ismail alaihi salatu wassalam, ya'muru ahlahu bis salah. Pedsugun nin su pamilya nin sa kadsambayang. Tengan a pamilya nin? Tengan a pamilya nengka? Ya pamilya, na lu ba su kaluma nengka. Lu ba su manga kaluma nengka. Amaingka dua timan i kaluma nengka na padsambayan ka. Ka amaingka di edsambayang na timbaken na sakataw anan i duaya nin. Ya, wa kana ya'muru ahlahu bis salah. Ya Kadnan Ismail alaihi salatu wassalam, na pedsugun nin su pamilya nin sa kadsambayang. Lu ba su manga wata, lu ba su manga apu, apia entain a dalem sa kanu walay nengka, u pat timan i kaluma nengka, na seka i pagimam. Seka i pagimam. Pagimami ka su manga kaluma nengka ka edsambayang kanu, salengan kanu. Ka once a di nengka silan pagimaman, enggu di nengka silan pamandun sa kadsambayang, na aden antu titimbaka silan, aden antu titimbasa. Saguna nia den ba i kanggula. Wal iyazu billah. Di manggula a taw a pedsambayang sa kapedsambayang a mapia i matikan nin tamimbak. Matikan nin tamimbas i duaya nin. Allahu Akbar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Okay. Kagina ka maitu na maisid tanu a kapedsambayang a nia na aden gauman a akal tanu, aden di. Nia den ba dakel sa kanu hikmah sa kanu kapapedsambayang sa kanu manusia di gagaga na akal. Ugaid aden gauman a akal tanu. Su kapedsambayang na inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Pinakamalemu a kasabutan. Sabenar-benar tig u Allahu Ta'ala sa kanu sambayang na pedsapan nin su manusia sa galebek a mawag endu kazina, langun a maledsik a galebek inisapal nu sambayang. Ya nin mana sambayang ka mismu i pedsapal sa leka, tembu tig u manga tua, da guna nin pedsambayang. Tig u manga tua, da guna nin pedsambayang. Ya nin mana as-salatu ya'muruka wa yanhak. As-salatu ta'muruka wa tanhak. Ya nin mana u sambayang nengka na namba i penggaid sa leka, pedsugu sa leka. Endu namba i penggaid sa leka sa pedsapan ka nin. Tig nin di ka tig nin pegkua i namba ka kena leka. Di ka tig nin pagami i babay anan ka kena mahram. Di ka tig nin pabanganakan i mama nengka a kapir, seka a babay. Sambayang nengka na pedsugun ka nin endu pedsapalan ka nin. Ipedsugu nu sambayang nengka i pamantiali ka sa halal. Ipedsugu nu sambayang nengka i pagkapia ka i pangenin ka, kainan ka, kiyaman nengka. Ipedsugu nu sambayang nengka i pagkapia ka i pangenin ka kanu pagubayan nengka sa walay. Ipedsugu nu sambayang nengka i da ka pemamasela. Ipedsugu nu sambayang nengka i da ka bamelibak. Ipedsugu nu sambayang nengka i da ka papendalkita. Ipedsugu nu sambayang nengka i da ka mamanula. Ipedsugu nu sambayang nengka i da ka manginsultu. Sinapan ka nu sambayang nengka sa kapanginsultu. Sinapan ka nu sambayang nengka sa kapanegaw, kapamelalim, katalimbul, kaparakel, kataliber. Ya nin mana, tig u manga tua, da guna nengka pedsambayang. Na namba i sambayang na gauman a akal tanu. Gauman a akal tanu. Madakel su sambayang tanu, na sia menem sa kanu pag-spiritual, na endu i kadsambayang ka sa makalima ka lu dalem a kagabian, na iniupama u Rasul sallam sa bibabi ahadikum, aden san lawasig sa kanu bengawan nu isa sa lekanu, san sa kanu benu pintuan, lawasig a maralem. Yaghtasilu fi kulli yawmin, na pebpaigu ka lu ba sa makalima sa kanu dalem a kagabian, madalem antu a lawasig. Na fahal yabqa min darnih, ngintu aden masama a maledsik u lawas u taw a makalima makapaigu? Qalu, bala. Da masama. Na mamba i sambayang. Mamba i sambayang. Ya nin mana na upama nin ka seka a pedsambayang, ka pebpepenan nin kapedsambayang nengka anan, na gaawa su manga dusa nengka. Namba kinadsismosa nengka gaawa. Namba kapapendalkita nengka na gaawa. Na amaingka maawa intu ba sa uman kadsambayang na ya nin mana na mapia ka den a manusia. Kasi pakalima ka pakadsambayang kagabian. Na ya mana pakalima ka pakapaigu, pebpaigu ka saguna antu, mapaigu ka bun ka gay, Mibegu ka bun kagasendaw. Ya nin mana pegkapia, pegkapia, pegkapia i pangin nengka. Taman sa di nengka den kalinian su galebekan taw mawag. Kagina taman sa kalinian pan u taw su galebekan taw mawag, na aden chance nin sa babalinganan nin. Tembu taw anan na mategel mamelibak, na di malini i nan makambitiala, ya taman ya nin mambitiala na mategel bun mamelibak. Taw anan a chismosa, na di bun talaga malini pakat, ya taman ya nin bun mapakat a chismosa, ka di sia makapagayun. Na taw menem anan a mapia i pangin nin, na ya nin bun tatap a mapakat a mapia i pangin nin, ka sia makapagayun sian. Na kagina ka maitu namba i gagaga na sambayang anan. Innas salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ya nin mana sambayang tanu nia mismo, na nia ba i pedsapal sa lekitanu sa kadtalu a mawag a di ka pedtalu i namba. Nia menem ba i pedsugu sa lekitanu sa nggalebek i namba ka mamba i, ya nin mana kalinian nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu sambayang ba nia, na madakel i hikmah, ped sa kanu hikmah kanu kapapedsambayang sa kanu manusia, na namba i isa a tanda u taw a mu'min. Kanu ulian nu kadtalu u manusia sa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na ya den pinaka number 1 a tanda u ya nin mana tidtu-tidtu palitiaya sa Allahu Ta'ala na edsambayang sekanin. Na kapedsambayang menem ba nia ba, na pebpiapianan a benal i kapedsambayang. Taw a nia na ya nin tabiat na piapianan nin a benal i langun a galebek nin. Katembuan nu matun ka taw a gagapasan nin den i manga takilan a telaka, ka endaw i kapegkia sa telaka, pegkalingan nin i pagalung a telaka, pegkemayan nin ka bageyan nin i ngigatan a kojik sa kanu beneng nin. Ngintu okay bun i kojik? Na su kapebpiapia nengka kanu beneng nengka, na mas mapia i kapagsambay-sambayang nengka. Ka aden manga timpu a ya bu masama kanu kasimba u taw kanu Allahu Ta'ala, na penggalebek i bibir nin, wala sa puso. Gumagalaw ang bibig, pero hindi nanggaling sa puso. May mga panahon, may mga time na dumarating na su mga tao na sumimba sa Allahu Ta'ala, ang gumagalaw lang bibig, da sa pusu nin. Na entu ba a taw na pedsambayang, uged na sabap sa kanu di nin kapedserius, pedsambayang na pupus bun i kawag a dila nin. Kasi sambayang nin antu na di pakasugu sa lekanin sa mapia, di pakasapal sa mawag kasi dikena sekanin seryoso. Dikena sekanin seryoso. Pedsambayang sekanin, na nia penggalebek a dila nin, dikena nanggaling sa pusu. Dikena sekanin serious. Bandian i da epektu u kapedsambayang nin. Da epektu nin. Di kagaga nu sambayang nin pedsapal sa kabamalibak, kabamanula, kapedtalibur sa kanu pagisayan a manusia, katalibur a kambitiala, di kabayad sa utang. Pangetukan ka ya malipunget. Endu ka pangutang ka di ka mali pangetukan, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Oy, kayu may mga utang, da kanu malipunget u pangetukan kanu. Ang tamis niyo magsalita pagdating sa kapangutang. Da kanu pangutang amayka di kanu malini pangetukan. Da kanu pangutang. Nia nanggula nu kigkuan sa kanu kulta a pangetuk na ya naging may atraso. Su pangetuk na ya naging may atraso ka galipunget i minutang a. Di ka den tingko baga mangetuk. Na normal man i mangetuk kasi minutang ka. Na tu pan ka taw ka maitu ba i kautang di mataw mayar. Matalibur, matapawa, mawag bun su dila. Gatikan i pelalim i pagisayan a manusia. Ya nin mana na matag pedsambayang na nia penggalebek a bibir nin. Di gatagu sa ginawa nin i pedsambayang. Ya nin mana matag pebpaigu sa pakalima, na lu pebpaigu sa Pasig, Ilug Pasig. Nia subay na sia ba Ilug Pasig. Nia subay na ya. Nia mana pedtegel pebpaigu, na ya nin pakambubu na Ilug Pasig, mazi ka ig. Ka upama nin ka sabenal-benal a pebpaigu ka Sa pakalima kanu dalem a kalagabian na ya nengka ig na mapia na ganisan ka gaid. Maawa su dusa nengka. Panun i kataw nengka lun i taw a inampun nu Allahu Ta'ala na awa i dusa nin, endu nagaga nu sambayang nin maawa i dusa nin, amaingka pegkapia su pangenin nin kanu ulian nu kapedsambayang nin? Amaingka pedsambayang a tu bun su kategema pan lekita. Amaingka pedsambayang a tu bun su kamamasela. Amaingka pedsambayang a tu bun su kawag a pamikiran kanu pagidsan a manusia. Tu bun su katalibed. Tu bun su kapamelalim. Tu bun su kategaw. Tu bun su kandengutan. Tu bun su kapamalibak. Tu bun su kapandekita. Tu bun su kapanginsultu. Tu bun su kapagkaya. Ya nin mana matag a pedsambayang sa dalem a kalagabian na mana pebpaigu, ugaid na ya nin pakambubua ig a pasig. Ig a tunan, pedtunan a kabaw. Wal iyadhu billah. Na tu pan katawan nia pedsambayang sa pakalima kanu dalem a kalagabian na pegkapia-pegkapia su pangenin nin. Mapia i pangenin nin sia kanu pagubay nin. Mapia i pangenin nin sia kanu inutangan nin ka mayar. Mapia i pangenin nin sia kanu classmate nin. Di nin pamalibaken, di nin pamandekitan. Mapia i pangenin nin sia kanu manga estudyante nin. Mapia i pangenin nin sia kanu ustadz nin. Ya nin mana sambayang antu mismo na tu ba i guidance. Ka sambayang anan na nia ba i guidance. Si ina nengka na gkapakay na wapat den, di ka nin gkapamandu. Si ama nengka na gkapakay na wapat den, di ka nin gkapamandu. Si ama nengka na guna ka pagaberu da nengka matagapra si ama nengka. Si ina nengka da nengka matagapra. Ugaid a sambayang nengka, na apia endaw ka mipaun a tagapra nengka, na namba i pedsugu sa leka enggu namba i pedsapa sa leka. Ipebpagay nu sambayang i namba nggalbek ka ka namba i kasuguan nu Allah. Ipebpagay nu sambayang i namba i na di ka penggula ka haram i namba. Pedtalun nu sambayang sa leka i namba i na namba a business na haram. Pedtalun nu sambayang i namba a business na da ka pagamun ka gatalimbur ka sa pagidsan ka manusia. Na si ama nengka na gkapakay na wapat den. Si ina nengka na gkapakay da. Ugaid a sambayang nengka a tagapeda nengka, na namba i guidance nengka, namba i guide nengka. Nia dapat na ya unutan, na ngin i pedsugu na sambayang sa leka na ka tu ba i unuti ka, ya ka unuti na ngin i pedsapa i sambayang ka sa leka, tu ba i unuti ka, tu ba i dsanggilai ka, ka sambayang nengka na unan pan kani ina nengka, unan pan kani ama nengka i kapedtiakap nin sa leka, ka taman nu sa kanu surga, na namba i gadanggit nengka a gunsi a ipulurep nengka kanu surga, na ya nin mana sambayang nengka ba nan. Ilay ka ba sa kinadtalu nu Allahu Ta'ala, قالوا ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين. Ya talun nu manga taw sa kanu surga, hoy sekanu anan a nakalurep anan sa naraka a ya ngala na kuartu na Saqar. Nan kanu sa kuartu a exclusive a ya lun binedtuan na Saqar. San ba ipembubus su manga taw a di pedsambayang. Ya talun nu manga taw ka pedtaliman nilan den ba i pinggalbek nilan a kadupangan. قالوا لم نك من المصلين. Nia sa Suratul Muddassir. Ya talun nu manga taw, oy, da kami edsambayang. Na maliwanag. Ngin i pagan-paganay a sabapan na kapegkanaraka nu taw? Da edsambayang. Ngin i pagan-paganay a kasabapan na kasurga nu taw? Sambayang. Maliwanag na yan. Pat timan i tu ba madtalu nu manga taw ba antu na makanaraka. قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين. Da kami inggay sa zakat. Nia mana na نطعم المسكين, da kami pakan sa miskinan. Tig nin a zakat na ibenggay sa miskinan. وكنا نخوض مع الخائضين. Ya nami inu pinggula lu sa dunia bagu kami matay. Na ya nami penggula na kapembitiala sa da pantag nin. Na tembu iwasan, ingatan i kapembelagar. Kapembelagar pembitiala sa da pantag nin na ingatan. Ka namba i talu na وكنا نخوض مع الخائضين. Ya nami pinggula tu ba a manga taw. Na ya nami den tinamengan temege, na kinapangistoria da katagan nin. Ya nami pidtangenan, na kinapakineg, kinailay sa galbek a da pantag nin. Namba kapembelagar pedteger pembitiala sa da pantag nin, ya pegkuan na viewers. Baka isa kang viewers ng vlogger. Hindi ko sinasabing i pagba-vlogger na literally ay inisapal. Ugaid na ya ku pedtalun na ya madakel a penggamit sa vlogger na dikena ayun sa kitab. Ka aden pan antu a katuan nengka, nakilalan nengka benal, pedtekaw pangusiyat ka pembelagar i pegiti pan su agama, i pembelagar su agama, na tu pan ka sia nengka makua i agama nengka sa belagar, mas matindi, magiging belagar ka rin. Ya makatarbiya sa leka na belagar, na agama u nakua sa belagar, lemalis i kena nengka sa kanu agama nengka. Lemalis i kena kanu agama nengka. Mabinasa, da den. Yu pegkuan i agama sa manga ulama. Yu pegkuan i agama sa min ahli, yu sa kanu migkataw. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Ya nami kaaden langun a galebek ba na da pantag nin. Langun a pekineg na da pantag nin. Langun a pagay na da pantag nin. Yu kami ba pakasimbul. Amaika aden pagkonsert, yu ba pagamung. Amaika aden pembelagar, tu ba sekanin naka-views. Amaika aden pedtamtaks, tu ba sekanin naka-views. Amaika aden pagkonsert, yu ba naka-views. Ya mana yu ba sekanin pedtaman. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Ikatelu ba i sabapan a kapaganaraka. Ikapat, wa kunna nukadzibu biyaumiddin hatta atana al-yaqin. Da kami palitiaya sa aden gay a mauli taman sa naipeg kami matay. Taman sa naipeg matay kami. Da kami palitiaya. Ya nin mana, balik sa topic, sambayang a nia na pepenan tanu a benal. Taman sa di nengka magedam i sambayang nengka nan na namba i pedsugu sa leka. Taman sa di nengka magedam na serious ka pan. Qad aflahal mu'minun. Sabenal-benal, tig u Allahu Ta'ala, na makuntung su manga taw a mu'min. Ilay nu a. Makuntung su manga taw a mu'min. Ka namba a manga taw pedsambayang ba nan, namba a manga mu'min ba i inabit u Allahu Ta'ala. Qad aflahal mu'minun, sabenal ba, tig u Allahu Ta'ala, makuntung su manga taw a mu'min. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Tu ba a manga taw a pedsambayang na peg-concentrate. Concentrate. Di aku mataw ma-English a mapia. Concentrate. Pe-focus, seryoso, tig a kuana. Ya taw na seryoso, ngin guna i Maguindanao na seryoso, concentrate. Bagikhlas. Kagina bagikhlas na basa Arab. Guna man iped-translate sa lekitanu na bagikhlas. Na ya nin pedtalu sa bagikhlas di pegkada toyo, u sa manga taga-Nunuk. Dikena intu bagikhlas. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Su entu ba a manga mu'min ba antu a linabit u Allahu Ta'ala sa puna muna Surat Al-Mu'minun, na su entu ba na su sambayang nin ba antu na khashi'un. Su kapedsambayang nin antu na seryoso. Seryoso. Pinakauna a sipat u mu'min a linabit u Allahu Ta'ala Surat Mu'minun, ilay nu i ayatan anan ka minamadtun u Allahu Ta'ala, na pinaka-first time a sipat nilan na pedsambayang silan na seryoso. Concentrate silan sa kanu kapedsambayang nilan. Maitu sa bitiala ku antu kagina. Aden timpu a makagilek ka manggula, pedsambayang i taw na pedtegel pagilek i bibir nin, ugaid a wala sa intention. Panun i sample nin? I taw a nia, yu sa intention nin i pedsambayang. Amaika pedsambayang ka, ka katawan nengka i ya nengka penggulan na pedsambayang ka. Gatagu sa ginawa nengka pedsambayang ka. Na ikaisa antu tanda na serious ka. Pebpepenan nengka su kapagabdas nengka, pebpepenan nengka su kapedsambayang nengka, su pembatian nengka sia kanu kapedsambayang nengka na ustu, pebpepenan nengka su kapedzakeb nengka, halus di nengka kasabutan i langun a makineg nengka, makineg ka su makineg ka, ugaid a halus blanko, halus di nengka kasabutan, ya nin mana serious ka. Paano ko nasabi? Ganito ang kabaliktaran. Maya ba makasabut tu. Ilay ka i taw a bagay sa TV a seryoso. Taw a bagay sa TV a seryoso, kinambuat u Probinsyano. Di ku na ba pinapanood yun. Guna pembuat i Probinsyano na bamangay na seryoso sabenal. Di ka makadtalu ka malipung sa kati, di ta kakineg. Ngintu di na gani a da gablanko sa kanu istorya nu Probinsyano? Na apia ngin i talun nengka, tig ka peganton, tig ka. Sabap na pagay sa Probinsyano. Na kapia nengka taw, may peganton, tig ka. Na tu ba pagay sa Probinsyano, di nin katawan i tinawag ka sa kapegan, ngintu? Kasi ya nin pekinegen, ya nin pagitungen, nakapokus lu sa kanu Probinsyano. Yun ho ang ibig sabihin ng seryoso. Paano kung ganun ang sambayang? Hindi pwedeng wala kang marinig, hindi ka naman bingi. May marinig ka, Pero kung hindi mo maintindihan yung sinasabing, "Ay, kain na," habang nanonood ka ng Probinsyano. Kung pwedeng sabihin na hindi mo maintindihan yung mga nakapaligid na nag-iistorya, halos magalit ka. Kasi hindi mo gustong may mangyaring hindi maintindihan ang Probinsyano. Amengka metu ba i kapedsambayang ka sa, ya nin mana halos langun na makineg ka, di nengka kasabutan, gakineg ka, ya nin mana na alhamdulillah, ya nin mana malapit ka na sa seryosong pagsasala. Or pwedeng sabihin, seryoso ka na sa kapedsambayang ka. Ino ba i mga tau na mga seryoso sa kapamalimbak nin? Mga tau na mga seryoso sa kapamalimbak nin, di ka makasenged tau. Kaya ka makit, di ka makatau, di ka makasenged ka di nengka nian aden kabinasa, aden oras a madadag sa kanu kapamalimbak nin, kapapendakitan. Kaya ka makineg ka, Allahu Akbar. Sia bu taman ka gua mas waktu nami. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala su tua na mbitia tanu. Shout out sa kanu langun nu pagilay, love ku, Bint Sulaiman. Nandu si Zakina Ismail, isa inia a murid ku basi si Zakina nia. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala aden nakua nu sa kanu tua kinambitia tanu, pantag sa kanu sambayang, nandu si Abbat, shout out sa lekanu san a pamangilay, nandu sila Zamra, nandu si Zakina, si Asba, na di ku man tu kailay ngala nin, si Mer Lumenda, nandu si Ruda Lanang, nandu si Jahara, dua timan i ngala nia. Nandu si Maima Manalit, nandu si Sai, enggu si Salha, nandu si Maila. Sakali ku di betari shout out, sia ba sa kuana, kagina tu inia na dire-diretso i bitia ku antu, apia umban tanu sa apia i-edit na di maapektuan. Dire-diretso tu. Gay ku sekanu, kena ku sekanu di pemantag, indi ku ugali mapagmatasa. Ugaid a kasagsagan antu a bitia pantag sa kasambayang na da ku simbuli, kagina kapakay aden pag-edit-un. Aden pangua sa mga video tanu, pagumba nian ibang video na welcome, da problema, wala, hindi na kailangan pahintulot sa akin na. Basta wag lang ibenta. Basta ka su mga video ku a gaenu na gay nian pagumba ita, audio papuntang ibang video, papuntang ibang background na welcome. Dikena ren kailangan i makayesa ku, basta kailangan sa u gamitan sa mapia. U gamitan sa mapia. Nandu di nu kumumbayat sa aden antu na aden iawa nu u sa kanu mismo a pimbitiala, ya taba sia ba sa mga shout out, siyempre ipagawa nu inan. Na kena kailangan i angatan nu pan i ka-yes ku ka nag-yes na aku sa inyo muna. Ka nia ba i purpose nia, kambitiala sa mapia, nandu maraki makakua un, nandu maraki makapangguna un. Nandu kay, i-shout out pan kay Camino Nurain. Ay, Camino Nurain, punta kayo dito, ah. Kayo nila Hasnia at Huraira. Paganduli kaw. Kena saki paganduli, ka sekanu. Mayaw-mayaw, ah. Punta kayo dito, ah. Kayo ang magkanduli, ah. Hindi ako ang magkakanduli. Baliktad, eh. Hasnia, kayo ang magkakanduli. Hindi ako ang magkakanduli. Punta kayo dito, ah. Okay, napagbandang. Nia ni wanta kalimura pa. Nandu si Isana Abdul, nandu si Samra Abdullah, nandu si, diri ku mabaca di ka pagabang kami namanya. Nandu si Parida, nandu si Samra Abdullah, na paulit-ulit, ah. Nabasa ku na, pangatlu beses na. Nandu ri mga anu nia. Nandu si Bailani, nandu si Nora Kamit, nandu si, pati si Naila, dalawa pangalan na, si Rahma Kali, nandu si Farida, dalawang beses ko na yan, nandu si Nora Kamit, pangatlong beses na yan, kabisadong-kabisado ko kung ilang beses ko inulit, eh. Enggu si Halima, hindi pa yan nabasa. Si Halima, nandu si Sana Abdul, pangalawang beses na, si Farida, pangatlong beses na, enggu si Ngin a kapambabalingan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapagubang. Nia, nia.